conspiration. L'hiver disparaissait. La neige était fondue. Et la saison des fleurs, si longtemps attendue, par d'agrestes concerts annonçait son retour. Les oiseaux revenaient gazouiller leur amour sur les buissons discrets qui les avaient vus naître. Un admirable instinct leur faisait reconnaître le léger nid de foin qui les avait bercés. Les nuages fuyaient par le vent dispersé. Le sable en rayons d'or scintillait sur la grève. Les rameaux fleurissaient ranimés par la sève. 2 vaisseaux de la France au large sont ancrés. De leurs sonores ponts montent des chants sacrés. Comme le bâtiment blessé par le naufrage, un 3e, aux douleurs, reste sur le rivage. Tel matelot ne vient. Tout est silence à bord. Trop nombreux sont ceux-là qui dorment dans la mort. Ils sont tombés, un jour, comme l'herbe flétrie, et ne reverront plus le ciel de la patrie. Sur cette plage étrange, au murmure des flots, dormez, dormez en paix, glorieux matelots. Vous étiez à la fin de vos labeurs sublimes. Un noble dévouement, vous êtes les victimes. Dormez, dormez en paix dans votre saint repos, dans l'immortalité. Dormez, jeunes héros. 1000 canots d'écorce ont sillonné la rade, et des guerriers nouveaux parcourent la bourgade. Ils se sont tatoués de diverses couleurs. L'audace est sur leur front, la haine dans leur cœur. Ils viennent tous, au nom des tribus éloignées, lever sur l'homme blanc leurs armes indignées. Ils marchent en chantant de féroces couplets, que scandent dans leurs yeux d'étincelants reflets. Cartier voit tout à coup cette foule guerrière se lever, se mouvoir comme un flot de poussière. Il comprend qu'on ourdit de funestes complots pour le perdre lui-même et tous ses matelots. Un frisson de terreur s'empare de son âme. Ciel, comment échapper à cette ligue infâme? Les guerriers sont nombreux comme, dès le printemps, sur les étangs des bois les feuillages flottants. Et tenter de s'enfuir serait bien téméraire. La marée est montante et le vent est contraire. Dans ce moment critique, il ment de Jalobert. Son cœur à cet ami s'est bien souvent ouvert. Et l'ami n'a jamais, dans sa grande prudence, laissé flotter au vent l'intime confidence. Guerrier de la tribu, voici venir le soir. La nuit sera discrète et le ciel sera noir. Que vos arcs soient tendus et vos haches tranchantes, les esprits des aïeux, de leurs plaintes touchantes, ont s'il fait palpiter vos cœurs fiers et jaloux. Savez-vous la vengeance? Ô guerriers, savez-vous, dans un crâne entrouvert, boire un sang encore tiède? Savez-vous scalper un ennemi qui cède? Guerriers de la tribu, voici venir le soir. La nuit sera discrète et le ciel sera noir. C'était le chant cruel que les guerriers sauvages, à l'approche du soir, hurlaient dans le village. Tout à coup d'un navire, il s'élève des cris. Les guerriers des bois regardent tout surpris. Un marin, brandissant une arme formidable, est monté sur le pont. Dans sa rage implacable, contre le commandant, il s'est précipité. Cartier, surpris d'abord, recule épouvanté. Le matelot toujours le presse et le menace. Le héros cependant retrouve son audace et s'élance d'un bond sur le traître agresseur. Mais un cri retentit, et soudain, aux douleurs, Cartier s'est affaissé sur le pont du navire. Alors tous les marins, comme dans le délire, parcourant tous sens le pont du bâtiment. Le meurtrier sur eux s'avance hardiment. Ils veulent le saisir, sa défense est terrible. Au coup dont on l'accable, il paraît insensible. Mais enfin il faiblit. On le serre de près. On lui dit de se rendre. Et lui, jamais, jamais. Puis, d'un bond furieux écartant tout le monde, du haut du bâtiment il s'enfonce dans l'onde. Bientôt il reparaît, nageant avec effort, pour s'éloigner des siens, puis atteindre le bord. Sur les bois éloignés, l'astre du jour se penche, et l'oiseau, pour dormir, se perche sur la branche. Les guerriers indiens, au coucher du soleil, doivent se rendre en foule à l'appel du conseil. Tout à coup, la forêt semble flotter dans l'ombre. On ne voit que guerriers.
Leur chef est grand et sombre. Hardiment ils s'avancent, et voici faire ainsi. Oui, le temps est venu de chasser loin d'ici ces hommes orgueilleux qui se pensent nos maîtres. Ils feignent l'amitié, mais je sais qu'ils sont traîtres, car moi, Tégu Ragny, j'ai vécu sous leur loi. Ils m'ont de leur dédain accablé 1000 fois, mais plus qu'aujourd'hui, je suis puissant et libre. La haine dans mon cœur fait vibrer chaque fibre. Thomas Gaïa sait bien qu'ils sont impérieux, qu'ils veulent s'emparer du sol de nos aïeux et nous faire captifs ici, sur notre rive. Mais avec des guerriers, pour combattre j'arrive. J'ai soif de la vengeance, il faut du sang, du sang. Voici le trait, quartier, qui nivelle le rang. Tu mourras comme nous. Il brandissait des flèches, et ses talons durcis broyaient les branches sèches. Tu parles sagement, reprit Donnacona. Ariscouille vers moi, sans doute, t'amena. Mes guerriers sont tous prêts, et l'heure est favorable. J'ai vu sur un navire une lutte effroyable. Les matelots entre eux paraissaient divisés. Plusieurs d'un long combat sont peut-être épuisés. Ils ne se doutent point de nos trames subtiles. Ils dorment confiants. Mais nos canots agiles, pleins de braves guerriers, dans l'ombre de la nuit, à leurs pesants bateaux aborderont sans bruit. Puis il parlait encore, quand soudain, vers la foule, qui s'agite effrémée comme au vent d'est la houle, s'avance un guerrier blanc. Ses vêtements mouillés, d'un sang qui coule encore sont hélas, tout souillés. Son front est sillonné par une cicatrice. Son regard, humble et doux, paraît sans artifice. Il parle avec lenteur. Grand chef, écoute-moi. Tu sembles étonné de me voir devant toi. Tu le sauras bien plus si je te dis, sans feinte, pourquoi je viens ici te troubler de ma plainte. Je ne dois plus revoir mon pays bien-aimé. Hélas, oui, mon pays m'est à jamais fermé. La mort m'attend chez nous, la mort dans les supplices. Ah, la terre pour moi n'aurait plus de délices. À cet arbre, toi-même, attache-moi sans peur, et qu'un trait acéré me perce enfin le cœur. Ou bien, si tu voulais, avant que je périsse, m'aider à la vengeance. Ah, le doux sacrifice que celui de mes jours après m'être vengé. Ici, sa molle voix avait soudain changé. Son œil animé semblait rongé par l'ire. J'ai vu, répond le chef, j'ai vu sur un navire un étrange combat s'élever vers le soir. Dis-moi ce que c'était. Oui, vous avez pu voir, reprit le matelot d'une voix radoucie, que l'un des combattants s'est affaissé sans vie. Cet homme, c'est Cartier. Nous détestions sa loi. Celui qui l'a frappé, je m'en vante, c'est moi. Je n'ai point par là commis une injustice. Le cœur de ce marin était plein d'avarice. Malgré nous vers la France, il voulait ramener un vaisseau qu'en partant nous devions vous donner. Comment guider étroit vers nos lointains rivages? À peine nous formons, hélas, 2 équipages. Un terrible fléau s'est abattu sur nous. Et les plus vigoureux sont tombés sous ses coups. Quand nous étions grands chefs nombreux, pleins de courage, nous n'avons qu'avec peine évité le naufrage. Comment donc maintenant pourrions-nous l'éviter? Et Cartier me choisit, riant, sans hésiter, pour conduire un vaisseau sans marin. C'est ma perte. J'exprimai mon refus. Ma résistance ouverte fut de tous mes amis approuvée un moment. Mais j'étais menacé du dernier châtiment, et je savais la mort qui m'était réservée si je ne fuyais pas avant notre arrivée. Alors, sur les conseils de mes traîtres amis, vous savez le forfait que tantôt j'ai commis. Je suis entre vos mains. Je suis votre victime. Faites-moi donc périr si j'ai commis un crime. Mais si devant vous tous je parais innocent, vengez-moi, car contre eux, moi, je suis impuissant. Demain, pour s'échapper, ils déploieront les voiles. Aux guerriers, suivez-moi. La nuit n'a pas d'étoiles. Prenez vos tomahawks, prenez vos javelots, frappez-les sans merci, ces cruels matelots, qu'ils meurent avec moi sur cette même rive.
puisqu'ils ne veulent pas qu'avec eux, moi, je vive. Le fugitif, alors, reste silencieux. Tous les guerriers sur lui veulent fixer leurs yeux. Ils ont peur, semble-t-il, de se laisser surprendre. Mais lui, ferme et serein, afin de ne pas comprendre ce noir pressentiment qui trouble leur esprit. Quelques-uns, toutefois, font entendre des cris. Ils veulent qu'aussitôt on descende au rivage. D'autres ne veulent pas que la lutte s'engage, avant que du matin s'élève le brouillard. Ils craignent quelques pièges. Enfin, plusieurs vieillards demandent que d'abord le premier coup de hache soit pour ce guerrier blanc qui peut-être leur cache. Qu'il est venu tromper les naïfs Indiens pour les enchaîner mieux de ces traîtres liens. Alors, de tous côtés, des clameurs retentissent. Dans les carquois de peau, les javelots frémissent. Le généreux marin se croit enfin perdu, mais il ne mourra pas sans s'être défendu. Il est bien mieux armé que cette race impie, et veut lui vendre cher sa glorieuse vie. Une voix cependant domine les clameurs. C'est la voix du grand chef. Guerrier au noble cœur, je ne crois pas, dit-il, que ce blanc soit un traître. Nous l'avons vu lutter contre son cruel maître, et nous l'avons aussi vu nager vers le bord, pour fuir, comme il a dit, une sanglante mort. Mais il n'est pas besoin, ô guerrier, ça me semble, que sur ces bâtiments nous montions tous ensemble. Le bruit que nous ferions pourrait donner l'éveil. Il vaut mieux les surprendre au milieu du sommeil, qu'avec lui seulement s'avancent quelques braves, si, retenus captifs, on les charge d'entraves, si nous sommes trahis par l'infâme étranger, ô guerriers, soyons prêts, demain, à nous venger. Il dit, et les guerriers, sortant de leur silence, approuvent son discours par un murmure immense. Cependant, un grand calme entoure les vaisseaux. La nuit est noire. Au loin, de nocturnes oiseaux font retentir les bois de leurs plaintes funèbres. Un rapide canot glisse dans les ténèbres. Les avirons légers dans l'eau plongent sans bruit. Un chef des Indiens vaillamment le conduit. En silence, bientôt, il accoste un navire. 5 sauvages guerriers dont le cœur ne respire que le meurtre secret, le carnage, le sang montent sur le vaisseau, précédé par un blanc. Ici, dit ce dernier, ils dorment dans leur cache, et, tenant à la main la meurtrière hache, les 5 guerriers muets avancent, un par un. Du clapotis des eaux, le murmure important fait passer par moments un frisson dans leur âme. Sur le pont, tout se tait. Le regard plein de flammes cherche en l'obscurité les marais endormis. Ici, reprend le guide, ici, guerriers amis. Puis, ouvrant une porte au fond de la cabine, une clarté douteuse, en tremblant, illumine. Avec précaution, il les fait avancer. Les Indiens alors se prennent à penser. Ils ont tardé déjà de consommer leur crime. Ils demandent, grinçant, où dorment les victimes. Les voici, dit sans peur le guide, à basse voix. 5 tomahawks sur lui se lèvent à la fois. Prends garde. Serais-tu le plus fourbe des guides? Et voilà que s'élance un groupe d'intrépides. Cartier vient le premier. Le sauvage indompté n'invoquera jamais des vainqueurs la bonté. Il n'ose se défendre. Alors on les enchaîne. Puis, au fond du navire, en silence, on les traîne. Cartier contre son cœur tient l'ami Jalobert. « Tu nous sauves, dit-il. Tu nous mets à couvert de la méchanceté de ces guerriers sauvages. Puisse-t-il donc comprendre, en voyant nos rivages, comment l'homme grandit en s'approchant de Dieu? Qu'il revienne meilleur, c'est mon sincère vœu. » Ils étaient tous, hélas, dans notre sang avide. En les traitant ainsi, serions-nous donc perfides? Préparons les agrès, hissons les pavillons. Sitôt que du jour les matineux rayons descendront sur les flots que la brise balance, nous voguerons enfin vers notre belle France.